Él no estaba grabando. Sí. No, pues hoy no estaba grabando. Bueno, pues está un poco difícil porque para empezar. Es un reto, gente, el pasarse para allá, miren. Intentaremos a ver quién puede. Al Darinel le da miedo, dice que no quiere caerse. $1500 likes y Darinel se puede pasar para allá. Chequen ese dato, miren, están bien. Miren esa subida. Pásale. Que nada. Y sí hay mucha gente, pero chequen. Está muy peligroso. ¿Va a pasar? Sí. Gracias. Miren, allá está oscurito porque parece cueva. Intentaremos a ver si podemos pasar. Te lo dudo porque quiero pegar el paso ahí, está bien peligroso. Está mojado. Está muy parada la subida. Y tenemos que sentarnos. ¿Qué dice, jefe? Ay, no estoy mojada las calcetas. No, ya está resbaloso. Está bonita, va. Muchacha, ¿qué nos dice para YouTube? Dinos algo. No, está muy resbaloso. Está bien resbaloso, ¿va? Pues, ayer venimos e intentamos meternos para allá y no pudimos. Está muy angosto. ¿Verdad? Con una ayuda, dale la mano a la muchacha. ¿Qué dice? No, te vas a resbalar ya tengo. ¿Le cruzaste? Ellos ya cruzaron ahorita. ¿A poco? Sí, ya. ¿Cómo le hicieron? Por ahí, pero estamos secos de los pies. Ajá. Vamos a ver si podemos. La piedra de no, y después más de los pies. A ver, Dari, ayúdame. ¿Quién se quiere aventar? ¿Quién dice yo? Darinel. Quiero tomarle fotos de allá. ¿Le tomaste ya, Karen? Sí, me las pasas. Sí, fuimos hasta allá arriba, mira allá. Es que yo tenía ganas de bañarme ahí. Sí, ahí está muy bonito. Está bonito, ¿va? Mira, vamos de allá abajo. Vamos de allá abajo. Dari, anímate. Bien, Darinel dice, ahora sí, ahí llegó. La verdad, está muy complicado para Puro pasar. pájaro nalgón el compa. Está muy complicado para pasar. Si te pasas para allá y te mojas y vuelves a cruzar, te vuelves a regresar para acá y quieres volver a cruzar, pues ya está mojado tus pies, te resbala. Esa piedra está muy, bueno, las piedras están muy lisas. Lo que te puede suceder ahí, te puede resbalar y caer ahí y lastimarte. ¿Por qué? Porque están lisas las piedras. Si puedes checarle, asómate con la cámara y asómate en la cámara y muéstrale que está lisa la piedra. Fíjate, la subida está muy parada. Está resbaloso, tiene nata. Le conocemos nata nosotros, que es como lodito de resbaloso, mojado. Y luego la subida está muy parada, miren. Entonces es muy difícil pasar por aquí. Pero el Darinel ayer lo logró. Mira, que traigo aquí el paso, es lo único. Aquí miren. La única forma de pisar ahí no está seco.
Y si no lo logro, miren, mi zapato resbala. Pero la verdad está muy bonito, miren para allá lo que hay. Está una hermosa cascada, está una fosa ahí. Me retrocederé porque siento que la cámara ya se me cae. No se puede. No se puede cruzar, pues no se puede. Pero sin la cámara sí lo cruzaré. Lo intentaré. Es mejor así nada más para no lastimarnos. Miren eso, hasta allá abajo cómo se ve. ¿Quieres grabar ahí en el aire? Pues que te empiece.